Faslun fi amri salatina bil ma'rufi wa nahyihim 'anil munkari. Ini satu pasal pada perintah daripada pemimpin negara dengan sesuatu yang ma'ruf dan larang mereka itu daripada sesuatu yang kemungkaran. Ketahui olehmu bahwa sungguh bagi ihtisab itu ada empat tingkatan. Ihtisab nyang ka that nyoe, perintah ma'ruf, larang daripada mungkar. Na peuet darajat, kon ngon parang laju phon kon. Phon ta'rif. Peuteupeue bak ureuëng nyang taneuk yue tatham ata nyan wajéb, ata nyan hareuem. Peuteupeue huköm ilée keupada ureuëng nyang taneuk yue ata gala tatham. Keumudian waktu, keumudian watée ka lheueh tapeuteupeue ata nyan wajéb, tabi peulajaran, meunyoe nyang wajéb hana tapeubuet dosa, meunyoe tapeubuet meurumpok pahala. Keumudian tahsin fil qauli. Bunoe ajaran seucara leumbut, nyoe peugasa bacut. Beukreueh. Narit geutanyoe watée tayue, watée tatham, beukreueh bacut. Keumudian teugah deungon cara paksa. Padub, sa, dua, lhée, peuet. Kali keupeuet barô jeuet mat bak jaroe. Nyoe ata nyoe hanjeuet, hareuem. Nyan hue bak teumpat seumayang, peutueng ie seumayang, yue seumayang, keumiet ie dikeue ngon tinut. Dan tidak boleh pada hak sultan dan pemimpin kecuali ta'rif dan wa'zi. Meunyoe sidroe raja atau ureuëng mat nanggroe, nyan tugaih geuh nyan dua boh. Pertama, peuteupeue huköm, nyang keudua, bri pelajaran secara lembut. Karena secara kasar dan tegas secara paksa, demikian menggerakkan fitnah. Macam-macam timoh lam masyarakat. Meunyoe ureuëng duek dalam pemerintahan, geujak paksa untuk tinggai nyang hareuem ataupun peubuet nyang wajéb. Wa yurisu umuran hiya afhas mimma hum mulabisun, dan mengakibatkan beberapa pekerjaan yang lebih keji daripada barang yang mereka itu sedang dikerjakan. Nyang teungoh jipeubuet kadang-kadang hana that keji, gara-gara pemerintah geutham secara paksa, teukalah haba-haba nyang hana beutôi terhadap ureuëng duek dalam pemerintahan. Tetapi, hana jadeh lé, meunyoe ka tetapi nyan, ata nyoe hana jadeh lé, ka geuistidrak. Jika ada pemerintah dan sultan itu mengetahui, meyakini bahwa sungguh secara kasar dapat memberi faedah dan tidak akan terjadi pekerjaan yang ditakutkan, maka tidak mengapa dengannya. Jadi bunoe kan harus lembut, hanjeuet kasar. Tetapi meunyoe ureuëng duek dalam pemerintahan, ka geuuji, ka geucoba, nyoe meunyoe tatham secara kasar, ipiôh, meunyoe secara lembut, tulée laju, nyang ka jeuet secara kasar. Dan di antara mereka itu siman yang tidak peduli ia man dengan demikian pula. Na cit kadang-kadang di kalangan geutanyoe ureuëng awam, adak ka pemerintah bertindak secara kasar, hana cit nyang paduli. Dan menunjuki atas demikian tata tertib amar ma'ruf nahi mungkar kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sebaik-baik ureuëng syahid itu Hamzah aneuk Abdul Muttalib. Ubena ureuëng syahid Saidina Hamzah nyang paleng gét. Kemudian seseorang yang berdiri kepada ureuëng dalam pemerintahan, maka memerintah ia akan imam dan melarang ia akan imam tentang zat Allah Azza wa Jal, maka dibunuh akan orang tersebut di atas demikian larangan. Lumbôi sa ureuëng syahid Sayyidina Hamzah. Lumbôi dua, ureuëng nyang beurani dong keupada peumeurintah. Geuyue nyang ma'ruf, geularang daripada nyang mungkar, beukareuna Allah. Ipoh lé peumeurintah. Nyan syahid lumbôi dua lheueh Sayyidina Hamzah. Karena kebanyakan geutanyoe ngon peumeurintah kan keuot. Nyoe beurani gobnyan geularang dan geupeurintah peumeurintah keupada buet gét dan buet nyang hana gét. Teukeudi dipoh lé peumeurintah ureuëng nyan meudapat level nyang keudua lheueh Saidina Hamzah teuntang pahala syahid. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula nyang paleng gét jihad, perjuangan melawan kafir, itu kalimat nyang beutôi di sisi sultan nyang fasik. Ureuëng mat nanggroe hana beutôi lé, nyan ureuëng nyang beudôh jak peugah ureuëng mat nanggroe nyan hana beutôi, nan sebaik-baik perjuangan. Dan bahwa sungguh orang yang mengerjakan demikian, jika dibunuhkan, maka dianya itu syahid, seperti barang yang datang dengannya oleh beberapa hadis. Pahala syahid nyang dipoh lé ureuëng nyang duek dalam pemerintahan watée gobnyan jak peugah nyang beutôi, geutham nyang salah. Dan sungguh diriwayatkan daripada Dabbah bin Muhsin Al-Anzi, berkata ia, adalah terhadap kami Abu Musa Asy'ari sebagai amir di negara Basrah. Amir, meunyoe hana salah, setingkat ngon gubernur. Abu Musa Asy'ari nyoe gubernur di nanggroe Basrah. Maka ada ia Abu Musa, apabila kami berkhutbah, idza khatabana, apabila berkhutbah ia akan kami. Gobnyan gubernur watée geubeuet khutubah memuji ia akan Allah Taala dan memuji atasnya Allah dan berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk berdoa ia bagi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka marah akan lôn oleh demikian daripadanya Abu Musa. Maka ulôn berdiri kepadanya Abu Musa dan ulôn berkata baginya, "Abu Musa, aina anta min sahibihi tuhdilhu alaih?" Di mana posisi kamu daripada sahibnya Nabi, sahibnya Umar? Gata peuleubeh akannya sahib di atasnya Nabi. Geumeudoa bagi Umar bin Khattab. Nyang sahib Nabi nyang geurasmi dalam Quran kan Abu Bakar. Karena sahabat nyang laén hana geuceukeut teuntang suhbah dalam Al-Quran. Tetapi meunyoe Abu Bakar na dalam Al-Quran. "Idz qala li sahibihi la tahzan." Saat Nabi. Soe icoh lé uleue? Abu Bakar, eh? Ya. Nabi nyang kheun. Nabi nyang kheun. "Idz qala li sahibihi." Ketika berkata Nabi bagi sahibnya Abu Bakar, "La tahzan, innallaha ma'ana." Jadi kelebihan Abu Bakar na nas dalam Al-Quran gobnyan sebagai sahabat Nabi, sedangkan Umar hana. Di Abu Musa geumeudoa keu Umar, geutinggai Abu Bakar. Nyan nyang geuprotes lé Dubbah bin Muhsin Al-Anzi. Fakataba ila Umar yaskuni. Geutuléh surat lé Abu Musa Asy'ari, gobnyan gubernur, kepada Umar, khalifah watée nyan, mengadu ia akan lôn. Geulapor lé Abu Musa sebagai gubernur kepada Umar sebagai khalifah. Nyoe na ureuëng ka iprotes lôn, teungoh lôn beukhutubah, lôn meudoa keu droeneuh. Ka itham. Pakon keu Abu Bakar hana meudoa. Yaqulu fi syakwa, berkata Abu Musa Asy'ari dalam laporannya, bahwa sungguh Dabbah bin Muhsin Al-Anzi iktirad ia akan lôn dalam khutubah lôn. Teungoh lôn beukhutubah, lôn gubernur kon ureuëng biasa pih. Iprotes. Karena lôn meudoa keu droeneuh, hana lôn meudoa keu Abu Bakar. Fakataba ilaih Umar, geukirém surat kepadanya Abu Musa oleh Umar, an ashkhishu ilayya, kami keunoe. Inoe dap teumpat. Geuyue mé Dabbah keudeh ukeue Saidina Umar. Qala fa ashkhasani ilaihi. Kheun ureuëng rawi, yaitu Dabbah bin Muhsin, geupeuhadir lôn kepadanya Saidina Umar. Maka ulôn berhadap kepadanya Umar. Maka ulôn ketok atasnya akan pintu. Nyan dua beuhe, trok bak rumoh Saidina Umar, geutok-tok pintu. Maka keluar ia Umar kepada lôn. Maka bertanya ia, "Siapa di pintu?" Maka ulôn jaweueb, "Lôn Dabbah bin Muhsin Al-Anzi." Kheun peurawi, faqala, "Bik la marhaban wala ahlan." Geukheun lé Saidina Umar karena beungéh, "Hana seulamat datang. Hana seulamat-seulamat datang." Oh, ka tajo, tajo ju keudroe. Lôn jaweueb, "Ammal murhib fa minallah ta'ala." Adapun ucapan selamat, maka daripada Allah. Hana selamat bak droe ka geutan, asai na bak Allah. Wa ammal ahlu, dan adapun ahli, fala ahla li wala mal. Peurumoh hana ilôn péng tan. Nyan beutôi. Tetapi meunyoe murhib bak Allah, hana bak droe ka geutan. Cuma masalah ahli, peurumoh, harta, nyan hana bak lôn. Maka dengan apa alladzi nyang droeneuh tuntut haleue, hai Umar, akan peuhadir lôn daripada Basrah dengan tanpa dosa yang ulôn berdosa akannya dan tidak sesuatu yang ulôn kerjakan. Nyoe peue pasai droeneuh neuhôi lôn keunoe, sedangkan lôn hana berdosa dan hana lôn peubuet peue. Qala, kheun peurawi lom, "Malladzi syajara bainaka wa baina amili?" Apakah yang terjadi antara kata dan antara amil, pegawai lôn? Ya? Gubernur, gubernur keu nyoe pegawai daripada khalifah. Lagée gubernur tanyoe pegawai daripada presiden. Peue ka karu dua keu geutanyoe. Kheun peurawi, lôn kheun, seukarang ulôn peukhabar akan droeneuh, hai Umar, bahwa sungguhnya amé droeneuh, yaitu Abu Musa Asy'ari, adalah apabila berkhutbah kepada kami, memuji ia akan Allah Azza wa Jalla dan geusanak di ateuehnya Allah, berselawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk ia berdoa bagi kamu. Nyang hamé kudeungoe sagai lôn, nyan sagai. Lheueh pujoe Allah, seulaweuet keu Nabi, ka jak meudoa keu droeneuh. Hana balek-balek lagée na. Faghadhani dzalika min, marah akan lôn oleh demikian daripadanya Abu Musa. Beungéh até lôn. Faqumtu ilaihi, lôn beudôh, lôn dong menghadap kepada Abu Musa. Maka ulôn kheun baginya, "Aina anta min sahibi?" Ho gata dong terhadap sahib Nabi, gata peuleubeh Umar di atasnya sahib Nabi. Keupeue leubeh Umar ngon Abu Bakar? Fasana'a dzalika jam'an adidatan. Maka memperbuat ianya Abu Musa akan demikian, akan jamaah yang berbilang-bilang. Nyoe keujadian nyoe keudua lom ramé ureuëng lam meuseujid. Keumudian geutuléh lé Abu Musa keupada droeneuh Umar akan saboh surat geuadu akan lôn. Kheun peurawi, "Fandafa'a Umar bakian." Maka terdafa'lah Umar hal keadaan menangis. Nyan baru geuklik. Karena ka geuteumé penyebab Abu Musa ditentang oleh Dabbah. Kebenaran di pihak Dabbah. Dan dianya Umar berkata, sira geuklik, sira geukheun, "Anta wallah aufaq minhu wa arsyad." Gata demi Allah leubeh cocok daripada Abu Musa dan leubeh terpetunjuk. Ka geupeuék lé Saidina Umar. Ha? Ka lagée laporan. Meunyoe lagée laporan kan keuneuk seupôt aju trok keunan. Karena di teungku nyang meungadu nyoe lagée na geupeugah aju lagée keujadian, hasil pertimbangan Saidina Umar leubeh cocok. Maka adalah kamu memaafkan dosaku? Lôn ka desya lôn hôi gata keunoe. Tapeumeu'ah teuma. Wallah. Ho ka gata. Yaghfirullah lak. Meunyoe gata tapeumeu'ah desya lôn, Allah akan geupeumeu'ah desya gata. Qala, berkata perawi, qultu, lôn jaweueb, kheun Dabbah, ghafarallahu ta'ala laka ya amiral mukminin. Semoga geupeuampon lé Allah Ta'ala keu gata, hai Amir Mukminin. Kheun perawi lom, kemudian berangkat Umar, hal keadaan menangis, dan dianya Umar berkata, ya, demi Allah, sungguh satu malam daripada Abi Bakar dan satu hari lebih baik daripada Umar dan keluarga Umar. Simalam mantong ibadat Saidina Umar leubeh gét daripada ibadat Umar dan keluarga Umar. Maka adakah bagi kamu bahwa ulôn cerita kepada kamu malamnya dan siangnya? Na peureulée teupeue gata peue atra geupeubuet Saidina Umar, Saidina Abu Bakar watée uroe dan watée malam. Qultu na'am. Lôn jaweueb, ya. Berkata Umar, adapun kerja Abu Bakar watée malam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala berkehendak keluar dari Makkah, lari daripada musyrikin, keluar ia waktu malam. Maka geuseutôt akan Nabi oleh Abu Bakar. Maka jadi Abu Bakar geujak ngon tapak, meujan-jan dikeue Nabi, meujan-jan di likot Nabi, meujan-jan rot uneuen Nabi, meujan-jan rot wie Nabi. Maka geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam watée nyan, "Peue nyoe, hai Abu Bakar? Hana lôn muphom ini daripada perbuatan kamu. Keupeue siat sahoe neujak keu likot, wie, uneuen?" Maka jaweueb Abu Bakar, "Hai Rasulullah, teuingat lôn keu ureuëng peutunyok jalan. Maka na lah lôn di hadapan droe. Oh teuingat lôn ureuëng meunyoe peungawal, teuingat lôn teungoh tajak lôn ureuëng kawal droe. Seulayaknya ureuëng kawal dikeue, maka lôn jak ukeue. Dan teuingat lôn talab. Dudoe ka teuingat lôn seutôt droe, maka lôn jak u likot. Dan sigoe-goe rot uneuen droe, sigoe rot wie droe. Dan hana aman lôn di ateueh droe. Dalam kondisi teumakot sabe Nabi meukaru lé gob. Maka oh geujak siat sahoe. Nyoe malam keujadian. Malam yang sangat bersejarah antara Nabi dengan Abu Bakar. Maka geujaklah Nabi bak malam nyan di ateueh ujong aneuk gaki hingga luka, geucingklot. Nabi geucingklot geujak, kon geujak ngon keunoe. Geutanyoe meunyoe langkah teugab kan ngon keunoe tajak kan? Maka tatkala geukalon lé Abu Bakar akan Nabi geujak geucingklot, annahu hafiya, bicah. Bicah ujong aneuk aki. Ka abéh bicah aneuk aki, kana geucingklot watée geujak. Hamalahu ala atiqih, geugulam lé Abu Bakar akan Nabi di atas puan, bahunya, geumé Nabi, karena ka beukah aneuk aki. Dan jadi ianya Abu Bakar bersangatan dengan Nabi hingga mendatang ia akan pintu guha, maka geupeutreun. Ka ék geumé lé. Ka ék geumé lé, tiba-tiba ka trok bak pintu guha Sur, ya. Maka berkata ianya Abu Bakar, "Demi Allah yang mengutuskan kamu dengan jalan yang benar, bék gata tamong akan guha sehingga lôn tamong ilée akan nyan guha." Han geubi tamong, takot na barangkapeue teuk. Icok Nabi, bah lôn tamong ilée, gak peuriksa. Maka jika ada dalam guha sesuatu, bertempat ia dengan lôn sebelum kamu. Meunyoe na ulu-ulu, icok lôn ilée. Berkata perawi, maka masuk ianya Abu Bakar. Maka tidak melihat ia dalam guha akan sesuatu. Ka geutamong, geukalon wie uneuen hana sapeue. Maka geumé lom ia Abu Bakar akan Nabi. Maka geupeutamong ia Abu Bakar akan Nabi. Padahai na dalam guha aneuk batée beukah, dan dalam aneuk batée beukah nyan uleue. Maka geupeutaleuem akan uleue lé Abu Bakar akan tapaknya. Geujok tapak Abu Bakar keu uleue, bék icok Nabi. Karena di uleue penting beuna peue icok kan. Karena takut bahwa keluar ular daripadanya anak batu, sesuatu daripada ular yang lain kepada Rasulullah, maka menyakiti ianya ular akannya Rasulullah. Maka keluar daripada aneuk batée bunoe seekor ular, maka disengat ia akannya kaki Abu Bakar. Maka jadilah air mata Abu Bakar bercucuran di atas pipinya Nabi daripada kepedihan barang yang mendapat ia Abu Bakar akannya. Karena ka peudeh that icok lé uleue, hai geupeutheun, iteubiet ie mata, aro ateueh mieng Nabi. Padahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Hai Abu Bakar, la tahzan, innallaha ma'ana." Hai Abu Bakar, bék gata gundah, Allah beserta kita. Nyan Nabi hana geuteupeue lom Abu Bakar ka icok lé uleue. Geupike gundah iteumeung lé musoh. Na Allah beserta geutanyoe. Maka geupeutrön lé Allah akan ketentraman dan ketetapan bagi Abu Bakar. Maka inilah malam. Ya, kenangan. Kenangan saboh malam yang sangat bersejarah geupaparkan oleh Saidina Umar dikeue Dabbah bin Muhsin Al-Anzi. Nyan cerita malam yang sangat berkesan antara Nabi dengan Abu Bakar. Uroe teuh, dan adapun uroe yang sangat berkesan antara Nabi dengan Abu Bakar, maka tatkala diwafatkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, murtadlah ureuëng Arab. Karena di ureuëng Arab watée nyan geupike meuiman seumasa na udeb Nabi. Nyoe ka hana lé Nabi, keupeue tameuiman lom. Maka berkatalah sebahagian mereka itu, "Hai, gak seumayang lé." Habéh. Nabi hana lé, hana seumayang lé. Dan kheun sebahagian, "Hana lé kamoe boh zakeuet." Maka ulôn datang, kheun Saidina Umar, akannya Abu Bakar, li'aluhu nushan, supaya ulôn peuleumah akan Abu Bakar nisbah naseuhat. Geujak peue inoe keu kompromi, geujak kompromi untuk geubi naseuhat kepada ureuëng-ureuëng Arab nyang ka ladôm murtad, ladôm hantom seumayang, ladôm hantom boh zakeuet. Maka lôn kheun, "Hai Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'allaf nas warfaq bihim." Meujinak oleh droen akan manusia dan kasih sayang oleh droen dengan mereka itu manusia. Maka berkatalah Ajbar, Ajbar peue Akhbar? Jim. Ajbar fil jahiliyah, khuwar fil Islam. Paksaan pada masa jahiliyah, ketenangan di masa Islam. Uroe jih, nyoe masa jahiliyah, secara paksa lôn bekerja. Tapi uroe nyoe dalam Islam, lôn akan lemah lembut. Fabimadza nata'allafuhum? Maka dengan apa alladzi yang tanyoe peujinak akan mereka itu? Telah diwafatkan akan Rasulullah dan telah terangkat wahyu. Nyoe kiban takeurija, Rasul hana lé, ka wafeuet, wahyu pih hana lé. Wallahi law mana'uni aqalan kanu ya'tunahu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alaih. Demi Allah, jikalau meunegah oleh mereka itu akan binatang yang adalah mereka itu telah memberi oleh mereka itu akan binatang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh lôn prang mereka itu atasnya perbuatan. Meunyoe na leumo-leumo nyang ka ijok keu Rasulullah uroe nyoe han ijok lé, karena Rasulullah ka wafeuet, nyan lôn prang awaknyan. Qala faqatalna alaihi. Kheun perawi, maka kamoe berperang di atasnya. Fakana wallah rasyidul amri, maka adalah Sayyidina Abu Bakar, demi Allah, ureuëng yang terpetunjuk daripada pekerjaan. Maka inilah kelebihan uroe Abu Bakar. Berarti dalam sejarah yang geuingat lé Umar bin Khattab, na si uroe, na si malam yang leubeh Abu Bakar memandang dengan ureuëng laén, termasuk keudroe. Dan menulis ianya Umar kepada Abu Musa, yalumuh. Geukirém surat, geucerca. Geucerca Abu Musa Asy'ari. Fafham taghnam. Maka paham olehmu, niscaya kamu memperoleh harta rampasan. Wallahu a'lam. Ya, nyang keuban ureuëng rayeuk jameun. Dipeurayeuk, han menerima rayeuk. Pulom nyoe, hana ipeurayeuk. Ka ipeurayeuk Umar lé seorang gubernur Abu Musa Asy'ari, tapi hana menerima rayeuk cit. Jadi ureuëng salah sangka kadang-kadang. Pikir leubeh that Sayyidina Umar karena keberanian gobnyan, karena teuga gobnyan dan sebagainya, padahai na sisi laén nyang leubeh Abu Bakar.